Mɛ jí gbǎví nukpɔ́ngɔ́nu Royal TV Bénin tɔn lɛ́ɛ, mi kú dó azǎn tɛ́ tɔn. É ná cɛ ná mi gbawógbawó ná nǔwiwa mitɔn azizaxó tɔn ɖě mi nɔ kpɔ́n ɖo nyɔ̌nuzángbe lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá. Bé azǎn tɛ́ tɔn mǐ sɔ́ sɛ wá é kɔn, bɔ mǐ ka wá dó mɔ̌ ná nǔ énɛ́ mǐ ná ɖɔ ma, ajinɔ ɖaxó ɖokpó to han mɛ. É un ɖe mɔ̌ ɖɔ é bló fí ɖě e sɔgán nɔ yi mɔ nɔ yi han ko, fí ɖě e sɔgán nɔ yi nǔnywɛ́ sɔ́n dó gbɔn hangbe mɛ. Mɛ énɛ́ nɔ wɛ mǐ sɛkpɔ́. Ná jlɛ̌ ɖě mɛ mǐ ɖe din mì ɔ́, sukpákpá mǐ ka nywɛ́ ma ɖe Benɛ́ to mǐtɔn tɔn mɛ fí. Bé mǐ gbɔ ná ajinɔ lɔ, é ní dó wí ɖě xyá mì. Mama, nɛ̌ mi ɖe gbɔn? Mǐ ɖo ganjí. Mi ɖe kɛ́ɖɛ́ a, mama? Mǐ ɖo ganjí. Mɛ e ɖo xwé mitɔn gbe fí lɛ́ɛ lo? Ça va, yě bǐ ɖo ganjí. Mi dó miɖée xyá mɛ ɖě mǐ kpɔ́n ɖo Royal TV Bénin lɛ́ɛ. Nyɛ nɔ mitɔn, mɛmɛ mitɔn, Vivi l'international. Nyǐkɔ ɔ́ nɛ́. Nyǐkɔ énɛ́ kɔn víví nú nyɛ ɖésú ɖo sise wɛ nɔ lɛ́ víví nú mì. Mama Vivi International, nɛ́ ɖɔ a se mɔ̌, gbigbɔ towe ɖó ná yi fífá jí. Nɛ́ ɖɔ a se Mama Vivi International, gbigbɔ towe ɖó ná yi fífá jí, bɔ a nywɛ́ ɖɔ nɛ́ mama élɔ́ tɔ́n bó wá lě, fífá sín kan wɛ é nɔ xo. Fífá sín xó ján wɛ é nɔ ɖɔ. Mama, étɛ́ wútu wɛ zɔ́n mi ka zé bɔ é nyí ɖɔ fífá sín kan wɛ ján wɛ mi nɔ xo ɖo hanmigbe mitɔn lɛ́ɛ mɛ? Vǐ ce, a mɔ nǔ e zɔ́n bɔ un zé nyɛ̌ dó alɔ mɛ é a? Nú nyɛ ma ɖo nǔ yɛ́ mɔ, ma ɖo fífá mɔ wɛ lě ǎ, é nɔ cí nú ɖɔ jí nǔɖé hɛn mì dó gǔdo ɖɔhun. Bɔ lě e un ka ɖo fífá ba gbɔn wɛ bɔ un nɔ mɔ é ɔ́, un ba ɖɔ mɛ e ɖo nukɔn ce lɛ́ɛ, mi vǐ ce wá gɔ̌n ce lɛ́ɛ, mi bǐ sésé ná nɔ yí fífá. Énɛ́ un sɔ́ fífá sɛ́ dó énɛ́. Amǐ, amǐ, ní cɛ. Oo, é ka ná cɛ nú we ɖésú. Fífá nǔ e nyí mɔ̌ é ɔ́, é hú gǎn dɔkun bǐ ɖo gbɛ mɛ fí. A sixú ɖó síngbó ɖó bló ɖó bateau, a sixú ɖó avion, bónú fífá yɛ ɔ́ kpɛɖé a ma mɔ ǎ, hǔn a ko ɖó nǔɖěbǔ ǎ. Fífá nǔ ɖaxó, nǔ ɖagbe ɖé wɛ nyí mɔ̌. Ɖó nɔ ba ɖɔ mɛ bǐ sɛ́n ní ɖo nǔ ko dó mì wɛ. Ée a wǎ égbé a ko nǔ dó mì, bɔ un mɔ aɖǔ towe, é víví nú mì káká. Un ɖɔ awo, mɛ bǐ ko nǔ dó mì, mɛ e ɖo ɖiɖe mì ɔ́ bǐ ɖo nǔ ko wɛ, nǔ e ba nyɛ ɖe é jɛ́n nɛ́. Ée nɛ́, fífá nyɛ tɔn ɔ́, nǔ e nɔ wa nú mì é ɔ́, azɔn e nɔ hɛn gbɔ nú mì, bɔ un ka ba ɖɔ azɔn hɛn gbɔ énɛ́ ní tíin nú mɛ bǐ. Nǔ e zɔ́n bɔ un yí wǎn nú fífá é. Mama, nɛ́ ɖɔ mǐ mɔ din, mi mɛxó ɖaxó ɖokpó wɛ mi ka nyí ɖo han mɛ ma. Nɛ́ mǐ ná ɖɔ mi to hanzɔ́n wa ó yi xwe nabí mɔ̌ nu? Oo, nǔ e nǎ ɖɔ nú we ɔ́, un sí xa xwe tɔn ǎ. Un ka sí lɛ́ ɖɔ xwe tɔn ǎ, ɖó è ji mì kpó é kpó wɛ. Ɖó nǎjinɔ mɛ e ji mì é ɔ́, mɛ e xomɛ nɔ bó wú ɖa é ɔ́, mɛ énɛ́ ɔ́, hanzɔ́ wɛ nɔ wa. Tɔ́ wɛ ka nyí tɔ́, bó nyí tɔ́ ce ɔ́, bó sɔ́ mì sɔ́ dó alɔ mɛ nú nɔ ce ɔ́, tɔ́ énɛ́ ɔ́ hansinɔ ɖésú wɛ, lobo nɔ xo nǔ, lobo nɔ ɖú we. Nɛ̌ è nɔ ylɔ́ yě ɖɔ? Nya o, nǔ ɖo gbɛ mɛ mɛ o, dagbo ylɔ́ví ɔ́, mama ylɔ́ví ɔ́, é wá ɖo dagbo ɔ́ ba tín. Bɔ mǐ ná mɔ tɛn bó nyɔ́ tanví ɖě jɛ agǒdo lɛ́ɛ ná mɔ tɛn bó nyɔ́ ɖɔ sín ma, han gǔ émítɔn wɛ nyí. É mɔ wɛ nǔgbó, é nɔ nyí Agbesi Agbatɔ Jules. Tɔ́ e ji mì é nɛ́. Nɔ ce nɔ nyí Xɛsa Milógbɔ, mi gbɔ, mi gbɔ tagba jɛ. Nǔ ɖěbǔ ma nyí é kún nyí zozo, mi gbɔ tagba jɛ, nyǐkɔ tɔn ní Milógbɔ. Énɛ́, yě mɛ we énɛ́ lɛ́ɛ e Mawu Tɔ́ zé mì gbɔn yě mɛ ɔ́, dabláwatɔ́ ɖé lɛ́ɛ wɛ. Yě yí wǎn nú han. Nɔ ce yɛ ɖo gi ɖa wɛ ɔ́ han, é ɖo nǔ li wɛ ɔ́ han, é ɖo nǔ ɖěbǔ bló wɛ han. Tɔ́ ce ɔ́ mɛɖé sɔ́ ɖɔ ǎ, bɔ hansinɔ wɛ, bó nɔ ɖú we, bó nɔ ko nǔ. Yě ka kpé wú bó ɖe han ɖé kpékpé tɔn hwɛ̌ kpódó tlɔ́n mǐ mɛ fí alǒ yě gbɛ́ ɖo gbɛ wɛ a? Yě ko ɖo fí ɖé, bɔ ɖo kpɛ́ dó wɛ ɖɔ Mawu ní ná yě ní mɔ fífá fí ɔ́. Yě ka mɔ fífá ján wɛ. Yě kpé wú bó ɖe han ɖé kpékpé tɔn hwɛ̌ kpódó. Mì wo, mɛ hwe énɛ́ nu ɔ́ mɛ ɖé tunwun han xó bɔ è nɔ ɖo han xó ji wɛ, mlɔ mlɔ è xo nǔ bɔ kɔ́ mǐdɛɛ tɔn mɛ xwé mǐtɔn gbe ɔ́, è ja xwe ɖu gbé ɔ́, xwé mǐtɔn gbe è nɔ wá, bɔ è nɔ wá da hansinɔ lɛ́ɛ ɖo fínɛ́ bɔ è nɔ yi xo nǔ. Énɛ́ bɔ yě yí wǎn nú han, han xwé gbe wɛ mǐdɛɛ gosín. Káká jɛ din mɛ lɛ́ɛ nɔ kanbyɔ́ ɖɔ Mama Vivi Xɔgbónutɔ́ wɛ é nyí a, ɖó Xɔgbónu wɛ mi jɛ ava, ɖó Xɔgbónutɔ́ wɛ é nyí a, alǒ fítɛ́ nyí Mama Vivi gán? Mɛ lɛ́ɛ bǐ nɔ kanbyɔ́, to ɔ́ bǐ mɛ nu wɛ nyí. Nyí Xɔgbónutɔ́ lobo lɛ́ nyí Wěmɛnu, lobo gosín Wěmɛ jɛ Misete jɛ Jlá, bó gbɔn Dangbo, bó gbɔn Dangbo, gbɔn fí bǐ sésé. Amɔ̌ fí ɖé wɛ ahɔ̌nkan lɔ yi do ɖó. Fí ɖé ka yi xɔ to, ahɔ̌nkan yɛ yi, é yi do ɖo Tɔfɔ. Tɔfɔ, be Tɔfɔ vijiji wɛ nyí mama. É nyɔ́, kpó ɖiɖe ami mɔ ɖó mǐ wú lɛ́ɛ kpódó mama mǐtɔn ɖagbe Vivi International. Mǐ lɛ́ɛ kpó e kpó wɛ ɖo nǔwiwa Aziza xó azǎn tɛ́ntɔn tɔn jí, mi gbɔ ná mǐ ní yi ajɔ̌gbasa. Alors, mesdames et messieurs, amis internautes de Royal TV Bénin, salut et bienvenue sur votre émission La Voix du Peuple. La Voix du Peuple, c'est tous les mardis sur votre chaîne en ligne Royal TV Bénin. Royal TV Bénin, toujours proche de vous. Toujours proche. Royal TV. Royal TV Bénin, toujours proche de vous. É ná cɛ ná mi gbawó gbawó mɛ jí lɛ́ɛ kpó ɖiɖe ami mɔ ɖó nǔwiwa Aziza xó azǎn tɛ́ntɔn tɔn ná mǐ dlɔ́n dó fífá, ɖó fífá ɖé wɛ mǐ ná xo ɖo Benɛ́ to jí ná ojlɛ́ ɖě mɛ mǐ ɖe din lɛ́ɛ, Mawu gán ɖiké bɔ fífá ná byɔ́ to mǐtɔn mɛ, to Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Mama Vivi, bɔ mǐ ka mɔ ɖɔ bǐbɛ́ mitɔn, mi ji han susu ma, han susu nɛ́ ɖɔ mǐ ná ɖɔ káká jɛ te din, agbán nabí mɔ̌ wɛ mi ko ɖe tɔn? Nǔ énɛ́ tɔn nɔ kan, é nɔ kpácá mì bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ kanbyɔ́ ɖɔ agbán nabí a ka ɖe tɔn, agbán nabí a ɖe tɔn. Agbán ɖe tɔn nɔ kpácá nyɛ. Nǔ awa wɛ nyí agbán. A sí ɖe han ɖokpó tɔn, bɔ han ɖokpó énɛ́ ɖo nǔ ɖa káká nú hwenu a gosín ayǐkúngban jí fí. Agbán nyɛ tɔn, agbán gěgé wɛ, bó ka lɛ́ nyí agbán ɖokpó ɖo Mawu mɛ. Agbán ɖokpó wɛ, bó ka nyí agbán ɖokpó ɖo Mawu mɛ. Agbán we wɛ, bó ka nyí agbán ɖokpó ɖo Mawu mɛ. Bɔ ní ɖɔ mi ɔsú mi ka kpɔ́n han lɔ lɛ́ɛ mɛ káká, han tɛ́ wɛ nyí ɖě gbigbɔ mitɔn nɔ yi é jí tawun? Bɔ ní ɖɔ mi ɔsú mi tɛ́ ɖo han énɛ́ ɖótó, é nɔ jí awu ná mi to hangbe mitɔn lɛ́ɛ mɛ. Han ce lɛ́ɛ bǐ ɔ́, lě e é nɔ nyí gbɔn nú mì é, un ba káká un sixú mɔ do ná ǎ. Lě e è nɔ ɖɔ han ɖě víví hú han ɖě ɔ́, un tunwun é mɔ̌ é ǎ. Han ko vɛ́ tɔ́n. To nɔ yi ján wɛ. É nɔ tɔ́n. Olúwa, a bàbá wa lókè. É ɖɔ énɛ́ kpowun wɛ a? Ati ɖé tí mɛ kú dó. Ali baba poe poe. Ati okata le poze. Aye wana mi tole mi gali. É lɛ́ ɖɔ énɛ́ wɛ a? Debout les jeunes, oh, tous en avant, les ouvriers, les étudiants. É lɛ́ ɖɔ énɛ́ hǔn zǎn ko lɛ́ kú nɛ́. Un ɖo koli jí, bó ka ɖo vǐvɛ́ wɛ. Awo, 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 Mawu wɛ. Nya ɖo koli jí, bó ɖo vǐvɛ́ wɛ. Awo, awo. Mi gbɔ nú mi vǐ lɛ́ɛ mi. Mama, fítɛ́ mi ka nɔ mɔ aziza lɔ sɔn mɔ̌ bɔ ní ɖɔ han lɔ ɖě kpékpé tɔn ɖě mlɔ́ nyi zé nyi gbě bɔ nǔnywɛ́ kplɔ́n ján wɛ è nɔ mɔ ɖo hangbe mitɔn lɛ́ɛ mɛ? É wɛ nɔ kpácá mì, bɔ un nɔ wá kanbyɔ́, un nɔ ɖɔ Mawu, a nǎ mɛ ɔ́, mɛ ná yɔ́ sɔ́ ɖe ǎ. Nú Mawu gbɛ́ nɔ ná nǔ e jɛ́n wɛ ɔ́, bɔ a jó hwiɖée dó n'i ɔ́, mɛ e ná yí ɖo así we ɔ́ sɔ́ ɖe ǎ. É ɖésú ɔ́ nɔ sá fafa bó nɔ́ ɖo nyinyi lě wɛ. Han ɖěbǔ wɛ, nǔ ɖěbǔ wɛ un ka byɔ́ ɛ ɔ́, bɔ é ka ná mì é ɔ́, é nɔ ɖo acɔ́ ba ná wɛ tɛgbɛ. Nǔ ɔ́ nɛ́, lě e nyí gbɔn é mǐ sí ba dó tɔn bó mɔ ǎ. É ɖo mɛ atɔn sí, mɛ atɔn énɛ́ ka nyí ɖokpó ɔ́, è nɔ ylɔ́ mɛ ɖɔ Mawu, bó nɔ ylɔ́ ɖɔ Jezu Klísu, bó nɔ lɛ́ ylɔ́ ɛ ɖɔ Yɛsinsɛn, bɔ é wá ɖo ɖokpó mɛ, é nɔ jlɛ́ nǔ dín, insondable est son nom. Be ɖokpó wɛ nyí aziza ná yě mɛ atɔn gán wɛ bɔ é bɛ́ bǐ ɖó kpɔ́ bɔ é nyí ɖokpó lɔ. Fí ɖě é nɔ tlɔ́n bó nɔ wá ma sɔgán kɛ nu bó ɖɔ. Un sí ɖɔ gbeɖé ǎ. Étɛ́ ba wɛ mama ɖe la? Oh, mama Vivi intérêt, oh, fífá nu tɔn. Nǔ nyanya ní ma jɛ gbeɖé ó, ɖěvo lɛ́ɛ nɛ́. Bó wǐwá alɔnu alɔnu ha ɖokpó. É ɖo ká nɔ kún é jɛ kún nɛ́. Mama, ɖě tɛ́ din nɛ́ ɖɔ mǐ ɖo kpínkpɔ́n to mǐtɔn Benɛ́ to dɔn, mǐ mɔ ɖɔ sín ma jlɛ̌ ɖě mɛ mǐ ɖe nyí jlɛ̌ vívɛ́ ɖaxó. Ɖaxó. Ɖaxó ɖokpó, étɛ́ wɛ nyí linlɛn mi lɛ́ɛ tɔn bó ga nyí xó bɔ mi hɛn mi sɔgǎn ɖɔ bɔ gbɛtɔ́ ɖě mǐ kpɔ́n ɖó nɛ́ mǐ kpɔ́n din, mǐ wú lɛ́ɛ ma nyɔ́ mɛ e ɖe gbe ɖokpó lɔ dó kpó acɛkpikpa kpó, ma sɔ́ vɔ́ nyɔ́ mɛ ɖě ma sɔ́ gbe ɖokpó lɔ dó, mɛ lɛ́ɛ bǐ Benɛ́núwa wɛ mǐ, Benɛ́ví wɛ mǐ bó nyí ɖokpó lɔ. Étɛ́ wɛ mi sɔgǎn ɖɔ ná yě dó gbɔn hangbe mitɔn ɖě mi nɔ jiji lɛ́ɛ sín dali tɔn nǔkplɔ́nmɛ mɛ din bɔ yě ná mɔ tɛn bó nywɛ́ ɖɔ sín ma fífá lɔ sín kan wɛ mǐ ná xo? Fí ɖé kún ɖe bɔ mǐ ná yi tɛ́ dó. Fí ɖé kún ɖe bɔ mǐ ná yi hɔnwlá dó. Mǐ ná yi tɛ́, mǐ ná yi tɛ́, ma tlá mǐtɔn lɛ́ɛ dó. Fí ɖé kún ka ɖe bɔ mǐ ná yi wlá. Fí ɖé kún ɖe bɔ mǐ ná yi. Fí ɖé ma ɖe nǔgbó nɛ́. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, un jlɔ́ lě ɔ́, nǔ ɔ́ nɔ ɖɔ mì ɖɔ má nɔ lě. Un nɔ lě ɔ́, nǔ ɔ́ gbɔ ɖɔ má gbɔ jɛ kpoli nú to ɔ́ bǐ. Bó ɖɔ fí ɖé kún ɖe bɔ mǐ ná yi ó mɛ. Fí ɖokpó ɖe ǎ. Mǐdɛɛ lɛ́ɛ wɛ nɔ yí mɛ. Benɛ́núwa wɛ nɔ yí mɛ. Ényí jǒnɔ wá nú mǐ dó xomɛ nɔ, jǒnɔ wá nú mǐ ɔ́ xomɛ nɔ hun mǐ. Mǐdɛɛ mɛɖé si yí mǐ ǎ. É wɔ to mǐtɔn élɔ́, mǐ ná bló ɖó mɛ bǐ ɖó ná hɛn arrosoir, nǔ yovó wɛ nɔ ɖɔ mɔ̌, nǔ e nɔ hú sin nú folówa lɛ́ɛ é, ama lɛ́ɛ é. Tɔ́gbó mǐtɔn lɛ́ɛ tunwun nǔ e mɔ̌ é ǎ, bɔ yědɛɛ ɔ́, sin wɛ yě nɔ wún, yě nɔ yi dun sin ɔ́ ɖo dotɔ mɛ. Yě nɔ yi zé ká bó nɔ wún sin ɔ́ ná ká, é wɛ mǐ ná yi zé din bó yi tɔ ɔ́ tó bó yi wún sin, bɔ mɛ bǐ ná ɖo húnhún nú to ɔ́ nú mǐ wɛ, bó ná kínkɔ́n dó to ɔ́ mɛ wɛ lě. Sin e ɖɔ mǐ ɖe wɛ nyí gbe fífá, gbe sɔ́ mɛɖé hwe, zé alɔ dó alɔ mɛ nú mɛɖé. Yovó nɔ dó xó ɖé bó nɔ ɖɔ: Il est temps, oh, il est temps, il est temps de se regarder, il est temps de se donner la main. Gan xo bɔ mǐ ná kpɔ́n mǐɖée lě. Gan ɖo xixo wɛ bɔ mǐ ná sɔ́ alɔ dó alɔ mɛ nú mǐɖée, lo ma ná zɔn lo, ma ná dó asá tɔ ɔ́. Yě mɛ lɛ́ɛ ná vɛ́ dó ɖɔ mǐ ná syɔ́ tɔ sín mì ɖó tɔ ná syɔ́ wɛ ǎ, bɔ mǐ ná jɛ agě, bó ná xo akpɛ́lǐ, ɖó nǔ ɖokpó wɛ mǐ. Nous sommes les mêmes. Nǔ ɖokpó wɛ mǐ nyí, vǐ ce lɛ́ɛ, asú ce lɛ́ɛ, asi ce lɛ́ɛ, tánti ce lɛ́ɛ, vǐ ce lɛ́ɛ, vǐvú ce lɛ́ɛ, nǔ ɖokpó wɛ mǐ nyí. Énɛ́, nǔ e byɔ́ mi ɖe nɛ́. É bló ɖɔ gbehwan mitɔn kpowun wɛ nyí ɖɔ mɛ kpo ní nyí ɖokpó lɔ, bó ɖi ɖě Benɛ́ to mǐtɔn ɖe bɔ nǔkpácá ján mǐ nɔ nyí. Tɛgbɛ. Mǐ ní ɖe nǔkpácá lɔ nyí káká dó yi dó yi. Mǐ ɖo nǔkpácá nyi wɛ. Yovó nɔ ɖɔ l'esprit d'étonnement. Mǐ ná kpácá mǐɖée ɖó yɛ ɖé ɖo to mǐtɔn jí, bɔ yɛ e nɔ ylɔ́ yɛ énɛ́ ɖɔ hɛn nǔkpácá. Zan ɖé din nɔví nɔví lɛ́ɛ lɛ́ ɖo hun xo wɛ sín, a ka wá yi mɔ yě din yě ko lɛ́ jínjɔ́n ayǐ bó ko lɛ́ nǔ ko wɛ bó ɖo nǔ ɖu dó kpɔ́ wɛ. Ɖó lě e nyí énɛ́, yɛ e ɖó mǐdɛɛ énɛ́, ɖó mǐ Benɛ́núwa mǐ syɛ́n ta gbeɖé. Tɔ́gbó mǐtɔn lɛ́ɛ ji mǐ ɔ́, mǐ syɛ́n ta. Mǐdɛɛ ɖésú wá ɖo mi ji wɛ din, bó nyí mǎmá din, bó nyí grand-maman din é ɔ́, vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ná syɛ́n ta gbeɖé ǎ. Mi ná syɛ́n ta gbeɖé ǎ. Gbɛ nɔ ná lɔn ǎ, bɔ mǐ ná yi linsinlinsin, bó ná kpácá mɛ lɛ́ɛ bǐ, bɔ mɛ lɛ́ɛ ná nɔ wá, bɔ yě ná nɔ kanbyɔ́ mɛ: Nɛ̌ mǐ kɔn nɔ wa azɔ̌ gbɔn? Nɛ̌ é kɔn nɔ nyí gbɔn bɔ zǐngídi gan nyi káká bɔ é kɔn lɛ́, bɔ mǐ ná ɖɔ nyɛ mi yě mɔ a jí aɖǔ e ɖo nu mǐtɔn mɛ é? Ɖě ɔ́ ka nɛ́. Yě mɛ we énɛ́ lɛ́ɛ ɖo fínɛ́ tɛgbɛ, yě kún ɖo hun ɔ́ xo wɛ, ɖě ka jó ɖě dó kpɔ́n gbeɖé ǎ. Aɖǔ ɔ́ ɖo te, éyɛ́ kpé ná zin, é ná zin ɖě ɔ́ dɛ́ káká bɔ hun nɔ tɔ́n. Yě kún nɔ jó yě dó gbeɖé ǎ. Nǔ ɖokpó lě mǐ nyí ɖé, ɖɛ̌ kpó aɖǔ kpó wɛ mǐ Benɛ́núwa bǐ mǐ nyí. Merci. Ɖó mǐ nɔ mɔ ganjí ɖo te din bɔ é ɖo jijɔ, bɔ yě ɖɔ hunnyahunnya ná tíin ɖo fí lě, hunnyahunnya ná tíin ɖo fí ɖě, bɔ è nɔ yi zé, yě gǎn jɛ arrondissement ní bó dó zo. A ka dó arrondissement énɛ́ lɛ́ɛ zo, a wɔn jí ɖɔ mí ɖo vǐ ji wɛ, a ɖó nɛ́ a ji vǐ din, fí énɛ́ wɛ a sɔgǎn yi jijiwé ma vǐ tɔn ɖe. A jɛ carte d'identité bló gbé din, fí énɛ́ wɛ a sɔgǎn yi souche towe ɖe, bɔ hɔ ga fɔ́n bó yi dó fí énɛ́ zo. Fítɛ́ a ja ná yi wěma énɛ́ lɛ́ɛ ɖe sɔ ɖě ja wɛ? Vǐ ce, é ka ná cɛ nú we sín. A mɔ mɛ e dó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ zo é a? Kɛntɔ́, kɛntɔ́, kɛntɔ́ ayǐkúngban mǐtɔn tɔn wɛ. Kɛntɔ́ Benɛ́ tɔn. Benɛ́ to tɔn. Benɛ́ sín to ɔ́, kɛntɔ́ e mǐ ɖó nɛ́, bɔ kɛntɔ́ nɔ nyí awǒvi, kɛntɔ́ nɔ nyí lɛ̌gba. Éyɛ́ ba gbeɖé ɖɔ mǐ ní mɔ fífá ǎ. Ée mǐ yí démocratie 90 é ɔ́, mǐdɛɛ wɛ bɛ́. Bɔ mǐtɔn nyɔ́ káká bó nɔ ali jí káká bó nyɔ́, bó nɔ rail jí bɔ bǐ nyɔ́. To e kpo lɛ́ɛ ma mɔ nɛ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé ɔ́, nǔvɛ́nú wɛ, nǔvɛ́ wǔvɛ́ wɛ. É wɛ zɔ́n bɔ un nɔ ɖɔ: Mɛ bǐ wɛ ɖó mɛ kpɔ́n wɛ, oyé, mɛ bǐ wɛ ɖó mɛ kpɔ́n wɛ, oh, mi ma hɛn nǔ yɛ wlú la, awoye, mi bo ma hɛn nǔ yɛ gbélé gbélé. Oh, nǔgbó wɛ. Mɛ bǐ wɛ ɖo mɛ kpɔ́n wɛ. É nyɔ́ wɛ é nyɔ́ a? Mǐ ní bó kpɔ́n din bó, bónú awu a ka dó din, nǔɖé a ka ɖó din, mɛ towe ɖé nǔɖé ɖaga nɛ́. Donc énɛ́ wɛ mǐ ná ɖo kpínkpɔ́n sɛ́ dó wɛ. É wɛ zɔ́n mǐ ná tunwun ɖɔ mǐ ɖó kɛntɔ́ ɖé, bɔ kɛntɔ́ nɛ́ nǔ hɛn gblé sín kɛntɔ́ wɛ. É ná hɛn gbɛ mǐtɔn gblé, á hɛn vǐvú ce lɛ́ɛ sín gbɛ gblé, bó ná byɔ́ mɛ mɛ, ná dó zo fínɛ́, ná fyɔ́ fyɔ́ lɔ. Étɛ́ bló é ka ɖe nɛ́? É ma nyí nǔ jɛ acɔ́. É jɛ acɔ́ ǎ, é nyɔ́ ǎ. Kɛntɔ́ wɛ. Eye vǐ ce lɛ́ɛ sín gbɛ mɛ, kɛntɔ́ mǐtɔn wɛ. Kɛntɔ́ Benɛ́ to tɔn. Yěwu lɛ́ɛ nɛ́. É bló ɖɔ nɛ́ mɛɖé jɛ fí ɖé bó ɖɔ mì ɖe nǔɖé dó zo kabí mì ɖo nǔ zín dó awegɔ́ émítɔn, ná hunnyahunnya ní mɔ tɛn bó wá Benɛ́ to mɛ. É bló mɛ nɛ́ wɛ nyí kɛntɔ́ Benɛ́ to tɔn. Kɛntɔ́ wɛ. Bɔ yɛ byɔ́ mɛ ɔ́, yɛ ɖé wɛ byɔ́ mɛ. Nous avons un ennemi de taille, yovo nɔ lɛ́ ɖɔ mɔ̌. Mǐ ɖó kɛntɔ́ baɖabaɖa bɔ kɛntɔ́ énɛ́ ɔ́, é ɖiga, é ɖiga, é ɖiga, é ɖiga, é ɖiga, bɔ é si jlɛ́ gaɖiɖi tɔn lɔ ǎ. Énɛ́ wɛ nɔ byɔ́ mɛ mɛ kpowun, bó ná wlú mɛ, bó ná zé mɛ cí te gbɔn dó zo ma kpɔ́n, mɔ gbɛ́ wa nú mɛ kpán, wa lě ma kpɔ́n. Fí wɛ mǐ ka xwe. É wú ɔ́, mǐ ná nɔ ɖɔ nú mǐɖée ɖɔ yɔ, mi ɖó kɛntɔ́ é o. Mɛ ɖé xomɛ se é wú nyɛ ná sí xomɛ ǎ. Gbeɖé kpɔ́n, ná fá ma ná kpɔ́n. Ɖó fífá ɔ́, é jɛ́n nɔ hɛn nǔ ɖagbe wá gbɛ ɔ́ mɛ. Nú gbɛtɔ́ we kplé bó ɖo jlɛ́ ɖɔ wɛ, bó ɖo nǔɖé ɖɔ wɛ ɔ́, é jɛ ɖɔ mɛ atɔngɔ́ ɔ́ ná cí te, bó ná ɖɔ yɔ, émí wú mi ma bló mɔ̌, ma ná ma. É nyɔ́ nú mɛ ɖěvo, ɖě ɔ́ ná nɔ ɖě ɔ́ jí ɖɔ éwo, étɛ́ bló nú é ɖe? Yí zɔn éwo, é gbeɖé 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 gbeɖé. Mi ɖó ná má, éwo mi ma bló mɔ̌. Bɔ alɔ ná jɛ alɔ mɛ, bɔ mǐ ná nɔ kpácá mɛ tɛgbɛ lě e é ɖó ná cí é mɛ. É nyɔ́, é ná cɛ ná mi mama, mi gbɔ ná mǐ ní yi kpɔ́n yɛ ɖagbe ɖagbe mama Vivi tɔn é. Rien ne peut se faire dans la guerre, ni dans le bruit. Rien de bon ne peut se faire dans la guerre, ni dans le bruit. Oh, il faut toujours trouver un terrain d'entente. Oh, dialoguer pour un consensus. Il faut toujours trouver un terrain d'entente. Oh, dialoguer pour un consensus. Nous sommes les mêmes, vous êtes les mêmes. Oh, pourquoi la guerre ? Pourquoi la guerre civile ? Seul le dialogue garantit la paix. L'orgueil favorise la guerre. Oh, car. Le monde entier, cousins, cousines, des frères et sœurs, pourquoi s'entretuer ? Pourquoi s'engueuler ? Allez au dialogue, trouvez un consensus. Du nord au sud, de l'est à l'ouest, chassez ensemble l'esprit de la guerre qui sème la terreur dans tous les continents et dans vos beaux pays. Yako. Africa. Yako, yako. Africa. Africa. Yako, yeah. Africa. É nyɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ, ná cɛ ná mi gbawugbawu kpó ɖiɖe ami mɔ ɖó. Un ɖi ɖɔ yɛ énɛ́ ɖě a kpɔ́n din, é ná ó ná we jlɔ̌jɛ bɔ xɔ́sú kpakpa ní ɖɔ a tɛ ɖo linlɛ́n ɖé ɖó. Ɖe gbigbɔ towe mɛ ɖ'ayǐ, bɔ linlɛn nylankan ɖo wǐwá ná we. A se xó ɖě mama ɖɔ din. É ɖɔ mɛ ɖé kpékpé ɖě fɔ́n bó lɛ́n nǔ nylankan ná Benɛ́ɛ to, é bló ɖɔ wɛ nyí kɛntɔ́ Benɛ́ɛ to tɔn, é ma ba nukɔn yi Benɛ́ɛ to tɔn nɛ́. Mama, han e ɖě mǐ kpɔ́n din ná wɛ è nɔ ylɔ́ han élɔ́ ɖɔ? Han énɛ́ ɔ́ ɖɔ jlé mɛ, nǔ ɖagbe ɖě kún nɔ tɔ́n ɖo ahwan funfun mɛ ó, nǔ ɖagbe ɖě kún nɔ tɔ́n ɖo xomɛsinsin mɛ ó. É jɛ ɖɔ mǐ ná se mǐɖée gbe, mǐ ná nɔ ylɔ́ mǐɖée, mǐ ná nɔ kan xó byɔ́ mǐɖée, mǐ ná se mǐɖée gbe. Ée mǐ ka se mǐɖée gbe kpowun ɔ́, nǔ bǐ ná fá. Mǐ ma se mǐɖée gbe ǎ wɛ tagba. Nyɛ ka ɖo byɔ̌byɔ́ Mawu gbɛnɔ ɖɔ Béninois, Béninoise, kabí mɔ̌ wɛ hǔn, mǐ ɖó ná se mǐɖée gbe, nú mɛ ɖokpó ɔ́ wɛ mǐ nyí. Mama, ní ɖɔ mǐ kpɔ́n, mǐ mɔ ajɔdómɛ sín nǔ susu ɖe nukɔn mǐtɔn fí ɔ́, ní ɖɔ mǐ ɖɔ mǐ ná tɛ́ bɛ́ bǐ tɔ́n jɛ gbangba, un ɖi ɖɔ fí ɖé mǐ sín fí lě lɔsú din é ma gǎn hɛn. Ajɔdómɛ élɔ́ lɛ́ɛ, mɔ ɖɔ é ma nyí fí ɖokpó tɔn, fí susu wɛ mi gbɔn bó dó yí ma. Káká jɛ din, ɖětɛ́ nyí xomɛhunhun mitɔn ɖe ajɔdómɛ lɔ lɛ́ɛ mɛ, bɔ ɖě mi yí wɛ hɛn ahun ná mi ganjí ɔ́, mi mɔ ɖɔ á, éyɛ́ wɔ din é ɖó kpinkpɛn? Nú un fi ɖɔ ǎ, vǐ ɖokpó gé wɛ gbégbé ɖo ajɔ e ná mì bó ɖo è sɔ́ è zé è ɖo ajɔ ɖé lɛ́ɛ ná mì bó wá sɔ́ nǔɖé bó sɔ́ d'é jí lě. Vǐ ɖokpó gosín mɛ lɛ́ɛ mɛ, bó kán wezun bó ɖɔ: "Mɛmɛ, un ɖó nǔɖé ǎ, mɛ ná kési ɖokpó nú we." Ajɔ ɖaxó yí ɖo gbɛ ce mɛ é nɛ́. É ɖɔ mama, un ɖó nǔɖé ǎ, amɔ̌ ná kési ná mi. Un ɖó nǔɖé ǎ, mɛ ná kési nú we bó nɔ yéké. Bɔ un ba bó fɛ́n, bɔ é kési nú mì, bɔ é kési nú mì. Ajɔ ɖaxó ɔ́ nɛ́. Ajɔ nyí ajɔ hú gǎn ajɔ lɛ́ɛ bǐ é nɛ́. Ényí è fɔ nǔ lɛ́ɛ, bó zé nǔɖé dó nú, è sɔ́ mɛɖé bó ɖɔ yɔ, nǔ e mɛ élɔ́ wa é víví nú émí bó byɔ́ hun mɛ. Ajɔ e ba un ɖe é nɛ́. É wɛ nǔ e ná bló mi ɖo ajɔ e mi jló ná ná mì jɛ́n mɛ ɖɔ to ɔ́ ná fá bǐ tɔ́tɔ́tɔ́. Ajɔ e byɔ́ un ɖe din é nɛ́. Bɔ mi ná ná mì é nɛ́. Ajɔ mama tɔn wɛ nyí ɖɔ fífá ní nɔ Benɛ́ to mɛ. To mɛ. Ajɔ ɖě mi lɛ́ɛ bǐ mi ɖo biba bǐ ján nɛ́. Fífá ní nɔ Benɛ́ to mɛ. Mama, nɛ́ mǐ ka kpɔ́n aziza ɖě mi lɛ́ɛ mi bɛ́ zǐnzán káká wá jɛ din bó ka gbɛ́ ɖo zǐnzán ɛ, kpó ná aziza ɖě ɖo wǐwá din lɛ́ɛ kpó, vogbingbɔn tɛ́ ka ɖe d'é mɛ? Bǐ nylá, bǐ nylá. Nǔ e zɔ́n bɔ ma ɖɔ bǐ nylá é ɔ́, ɖě lɛ́ɛ nɔ wá ɖɔ nǔɖé lɛ́ɛ bɔ xomɛ nɔ hun mǐ bɔ anɔ̌ nɔ só. Ɖě lɛ́ɛ nɔ wá ɖɔ nǔɖé bɔ mǐ nɔ ba ɖɔ mǐ ná zé takín bó ná sú nukún. Mɛ̌ ka nyí mɛ énɛ́ lɛ́ɛ? Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ nyí ɖɔ yě nɔ vɛ́ dó ɖɔ hɔn ɔ́, han ɔ́, é ɖó hɔn, bɔ è byɔ́ énɛ́ mɛ kpowun è nǎ mɔ ɖagbe sín. Han ɔ́, nǔɖé wɛ, è byɔ́ mɛ kpowun ɔ́, non. Hɔn ɖé wɛ nyí bɔ hɔn énɛ́ ɔ́, cávi tɔn dó agba, cávi ɔ́ kpɛn dín. Han hɔn sín cávi ɔ́ kpɛn. Ényí mɛ bǐ wɛ si hɛn cávi énɛ́ bó hun ǎ. A nǎ ɖo hɔn ɔ́ kɔn lɛ́ɛ, a ka sí hun ǎ. Énɛ́. Nukɔntɔn wɛ nyí ɖɔ sísí. Sísí ɖésú. Hě a ɖo sísí nú han kpowun ɔ́, nǔɖé ná nɔ tɔ́n sín han ɔ́ mɛ. Nǔɖé tɔ́n sín mɛ kpowun, nǔ ɔ́ nyí ɖɔ jlé un jló ná kplɔ́n nǔ mɛ. Éyɛ́ nɛ́, é tɔ́n sín mɛ kpowun ná ɖɔ un jló ná kplɔ́n mɛ, yovó ɖɔ éducation. Nǔɖé nɔ tɔ́n sín mɛ bɔ a nǎ nɔ xo kɔ nyi lě, bó ná nɔ xo kɔ nyi lě ɖɔ é ka ɖo nyǐnyɔ́ wɛ a? Nǔ e ɖo tíntɔ́n sín mɛ nɔ bó sɔ́ mɛɖée hwe. É vɔ. Nǔɖé nɔ wá tɔ́n sín mɛ, mɛ nyí ɖɔ jlé mɛ jí, hunkanjɔ e ɖo sisa gbɔn lan towe mɛ wɛ é ɔ́, é mɛ wɛ han ɔ́ ná nɔ cí te sín. É nyí ɖɔ jlé o, è mɔ mɛ kpowun, è tɛ́ nǔɖé nú mì, è wa nǔɖé nú mì, é wɛ ǎ. Hun ɔ́ mɛ dɔ̌n, nǔ ɔ́ ná nɔ sá sín, bó ná ɖo é yi taká mɛ dɔ̌n, é ná nɔ wá, bó ná ɖo lǐlɛ́ lílɛ́ wɛ. È nɔ ylɔ́ énɛ́ ɖɔ fífá. Xó ɔ́ bǐ nɛ́, vǐ ce lɛ́ɛ. Énɛ́ wɛ vǐ lɛ́ɛ ma ko mɔ nukúnnú jɛ wú ǎ. Nɛ̌ è gǎn bló gbɔn bɔ è nǎ ɖó mɔjɛmɛ bó ná mɔ nukúnnú jɛ wú? Nǔ e zɔ́n bɔ nǔ e mǐ ná bló wɛ nyí ɖɔ ministre mǐtɔn, mɛ e kpa acɛ nú han ɔ́, azɔ̌ ɖé ɖo así tɔn bɔ é ɖó ná wa azɔ̌ ɔ́. Azɔ̌ ɔ́ ko wá yi xwe 35 ɖíe, xwe 40 ɖíe azɔ̌ ɔ́ wá yi, bɔ cóbónú han towe ná tɔ́n ɔ́, é ná gbɔn nǔɖé nu hwɛ̌. Ɖiɖɔ nú yi xwěgba e byɔ́ jɔhɔn, nɛ̌ è nɔ ylɔ́ ɖɔ, avion, avion mɛ, jɔmɛhún mɛ. Jɔmɛhún mɛ nú è jló ná yi ɔ́, Wěma ɖé lɛ́ɛ ɖe. Formalité ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ a ɖó ná bló dandan. A nǎ bló dandan. Bɔ agban towe ɖésú e jló ná byɔ́ avion mɛ é ɔ́, a nǎ zé gbɔn nǔɖé nu, bɔ è nǎ kpɔ́n ɖɔ étɛ́ ka ɖ'é mɛ. Étɛ́ ka ɖ'é mɛ? Kɔnkáda wɛ ɖ'é mɛ a? Tɔfí wɛ ɖ'é mɛ a? Étɛ́ è nɔ kpɔ́n. Donc han ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔ wɛ ɖó ná nyí bɔ è ɖǒ ná nɔ kíjé cóbɔ é ná nɔ wá. È nǎ nɔ ɖɔ nú han kpowun ɖɔ han, oo. Wǎ má jí we. Nǎ mɛ, wǎ má jí we. Ahɔ̌nví ce ná nɔ nuvo. Nǎ zé alɔ bó ná kɛ lě. Non, non, non. Han nyí mɔ̌ ǎ. Gbeɖé, lě e jló mì ná nɔ. Non, non, non. Han nyí nǔsísí wɛ han. Hwǐhwɛ́hwíhwɛ́ nyí han. Nǔkplɔ́nmɛ wɛ nyí han. È zé mɛɖé hwe, bó wá sɔ́ azɔ̌ ɔ́ han dó nukɔn, nǔ e han é nɛ́. Sísí wɛ jɛ nukɔn. È bló ɖɔ è ɖó ná ɖó sísí nú han lɔ mɛ. Sísí, yége, mɛ̌ ɖɔ mɔ̌ nú we? È ɖó ná ɖó sísí nú han. Xwɛ nǔ énɛ́, gǎn ɖé ɖe, bɔ é jɛ agbe dó nú hansinɔ gbé, bɔ hansinɔ zé alɔ ɖó lě. Bɔ è wá kanbyɔ́ hansinɔ après ɖɔ nɛ̌ é gbɔn bló lě a jí, bɔ é ɖɔ nǔgbó wɛ, sísí wɛ jɛ xá han émítɔn. Bɔ mɛ e gǎn e ka wá nukɔn émítɔn lɔmɔ̌, sísí wɛ jɛ xá ɛ. É wɛ zɔ́n bɔ mǐ wa lě, aplo wɛ mǐ xo n'i. Sísí wɛ jɛ xá han. Nǔ bǐ ɖo gbɛ élɔ́ mɛ, amɔ̌ ɖaxó ɔ́, azɔ̌ ɖě wa mitɔn ɖésú ɔ́, sísí lɛ́ jɛ xá. Bó kpɔ́n lě a wa égbé, kpɔ́n a ɖe gbǎkún gbɔn é, kpɔ́n a blǒ lě é, lanmɛ ce yá bɔ é víví, xomɛ hun mì. Mǐ si nɔ zɔ nǔ élɔ́ wa din káká bɔ ayǐ hɔ́n, ɖó sísí a zé ɖó nukɔn é wú wɛ. Nǔ e jɛ xá azɔ̌ énɛ́, nǔ e jɛ xá han énɛ́. Bɔ gbehwan tɛ́ mi ka ɖó bó sɔgán nyi xlán jɔwunjɔja ɖě ɖo han mɛ byɔ́ din lɛ́ɛ, ná wɛ sɔgán zán gbɔn, bɔ mǐ ná mɔ tɛn bó zé nǔ mǐtɔn lɛ́ɛ bó ná nyɔ́ ɖɔ nǔvívɛ́ wɛ han nyí to Benɛ́ to mǐtɔn mɛ? Vǐ ce lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e ka ná jɛ wɛ é ɔ́, ɖó hwenu e mǐdɛɛ ɖo azɔ̌mɛ yi wɛ é ɔ́, bónú è ɖɔ mɛ̌si jǎwe, mǐ ɖo kpɛví bɔ è ɖɔ mɛ̌si ja, mɛ̌si ja, xɛsi e mǐ nɔ ɖi hwɛhwɛ é nɔ jɛ kpo e ɖo mǐ jí ná jɛ wɛ nyí. Tintan. É wɛ nǔ e wú mǐ nɔ ɖi xɛsi ná é. Jɔwunjɔja lɛ́ɛ din ɔ́, kpo bǎ wɛ mǐ mɛxó lɛ́ɛ ná hɛn din, bó ná wá jɛ nɛgbé yětɔn lá jí, bɔ yě ná jɛ alɔ mɛ tɛ́ jí, bɔ mǐ ná jɛ alɔ mɛ xo nú yě jí. È nǎ nɔ dlɛ́n yě lě bó nɔ fessé, nǔ e nyí mɔ̌ hwenɛ́nu, bɔ è nɔ fessé mɛ, bó nɔ xo afɔ gúdo nú mɛ. Nǔ e jɛ xá nɛ́ ɖó to mǐtɔn ɔ́, mǐ jɛ to ɖěvo mɛ ɔ́, è nɔ kanbyɔ́ ɖɔ fítɛ́nu wɛ mǐ ka yi, bɔ è nɔ ɖɔ Danxomɛ. Bɔ é wá ɖyɔ́ bɔ é nyí Béninois, Béninoise lɛ́ɛ, mǐ nǔsísí wɛ mǐ nyí. Mǐ nɔ nyǐkɔ énɛ́, mǐ togúdo è nɔ sí mǐ mɛ, ɖó mǐ nɔ sí mǐɖée. To e mɛ fí e mǐ gosín, mǐ nɔ sí fí ɔ́. Bɔ è ka ná zé mǐ jɛ dɔ̌n din ɖɔ è nǎ tunwun ɖɔ to lě mɛ ví lɛ́ɛ wɛ din, bɔ mǐ ka ná jɛ dɔ̌n din kpo, mǐ ná jɛ awu ɖe jí, mǐ ná jɛ nǔ e ma sɔgbe ǎ ɖɔ jí ɔ́, mɛ élɔ́ mɛ, étɛ́ ɖɔ é ka ɖe? Bɔ mǐ ná jɛ nǔ lɛ́ɛ bló, non, non. Nú mǐ jɛ nǔ jí bó ɖo nǔ ɔ́ ɖɔ wɛ lě ɔ́, xomɛ ná nɔ hun mɛ ɖo mǐ kpɔ́n wɛ lɛ́ɛ. Donc, gǎn ɖó ná xo jɛ mi ɖésú mi mɛ ɖiɖe mǐtɔn lɛ́ɛ jí, mi mɛ journaliste lɛ́ɛ, mi mɛ animateur lɛ́ɛ, mi ná jɛ xó kpɛɖé kpɛɖé ɖɔ jí, ɖó communication é hwe dó. Bɔ mɛ bǐ tunwun ɖɔ jlé han wɛ nǎ gbɔn, han mɛ nǎ gbɔn bó ná nyi. È yi gbɔn fí ɖé wú nǎ gbɔn, nǎ ji han bɔ mɛ bǐ ná tunwun mì. Nyɛ ji han té din bɔ ahɔ̌nví ná tɔ́n, nyɛ ji han té din bɔ cokoto ná ɖe adɔnklan mɛ. Ó ga ɖe aga dí ó wa ní kan cokoto nɔ. Bɔ è nǎ jó anɔ̌ dó, anɔ̌ ná wá káká ɖó kɔn fí. Bɔ awu wɛ nǔɖé nɔ, non, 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 non. Gbeɖé, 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 gbeɖé. Gbeɖé, gbeɖé, gbeɖé. Nǔ e nyí ɖo azɔ̌ mɛ ɔ́, nǔ e nyí copie, triche, è nɔ tricher mɛ ɔ́, è nɔ xo mɛ ɖésú wɛ. Donc mǐ ma tricher fí ɖěbǔ. Nǔ mǐtɔn ɔ́ ní nyí nǔ mǐtɔn, ní víví nú mǐ. Lě mǐ nɔ gbá avɔ gbɔn, lě mǐ nɔ dó awu gbɔn é, é wɛ mǐ ní hɛn. Ée ní hwenɛ́nu lɛ́ɛ bǐ ná yi linsin linsin. Amɔ̌ azɔ̌ ɖaxó ɔ́, é ɖo ministre mǐtɔn jí. Ministre mǐtɔn wɛ din wɛ ná wa azɔ̌ ɖaxó ɔ́. Bó ná trier, yovó ɖɔ è nɔ trier, è nɔ cyán nǔ. Lě e è nɔ cyán gbadé, gbadé kpó ayikún kpó wɛ kplé bó kɔn nyi kpɔ́ din. È ɖǒ ná cyán, bó ná ɖe ayikún ɔ́ ɖó vo, bó ná ɖe gbadé ɔ́ lɔmɔ̌ ɖó vo, bɔ è nǎ tunwun. Énɛ́ kpowun nǔ ɔ́ bǐ ná yi linsin linsin. Énɛ́ nǔ e ɖɔ un ɖe. Vɔ́ má nɛ́ ɖɔ mǐ ka zé aziza to ɖěvo dɔn lɛ́ɛ bó ka zé ɖó Benɛ́ to tɔn lɛ́ɛ wú, vogbingbɔn d'é mɛ a? Ɖó mǐ nɔ kanbyɔ́ aziza ɖé lɛ́ɛ bɔ vogbingbɔn ɖě yě lɛ́ɛ nɔ mɔ wɛ nyí ɖɔ yě ɖó nukɔn yiyi ɖo Ní ɖɔ mɛɖé bɛ́ aziza, mǐ tɛ zé Awɔnlin sín gbejí mǐtɔn fí ɔ́ ɖě akpá ná mǐ tlóló. Yě tɛ mɔ mɛɖé bɔ é ɖe han ɖokpó tɔn, ó nɔ nyí lě, ó nɔ xɔ mɔ̌to, ó nɔ gbá xwé, ó nɔ énɛ́ ma ɖo Benɛ́ɛ tomɛ, bɔ étɛ́ ka wɛ zɔ́n bɔ é dó nyí mɔ̌ ná mǐ lɛ́ɛ Benɛ́ɛ tomɛ? Alɔ é ɖe. Alɔ atɔ́ɔ́n mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ sɔgbe ǎ. Élɔ́ ɖó azɔ̌ tɔn bó nɔ wa. Élɔ́ lɔmɔ̌ ɖó azɔ̌ tɔn bó nɔ wa. Élɔ́ ɖɔ mɔ̌, élɔ́ lɔmɔ̌. Bɔ élɔ́ jɔ ná ɖɔ jɛ́n mì ná yi azɔ̌ élɔ́ bó ná wa. Non, nǔ e ɖɔ mǐdɛɛ ɖe ɖo to mɛ fí din é nɛ́. Hwenu e Awɔnlin ɖo Awɔnlin gbejí xóxó bɔ mǐdɛɛ nɔ yi xóxó Benizɛ́ɛ lɛ́ɛ hwenu ɔ́, é nyí élɔ́ din ǎ. Mɛ yědɛɛ ma ka xwedó, ná ɖó mɔ̌to ɖaxó, ná wa le ɖaxó. Non, nǔ yědɛɛ nɔ bló bɔ é nɔ nyɔ́ kpowun, é nɔ jlé, yě nɔ wlí bo nú nǔ yětɔn. Ényí mɛ élɔ́ din ɔ́, kɔ́ élɔ́ mɛ wɛ ɖe din bó ka ɖe han ɖokpó tɔn din ɔ́, kɔ́ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ bǐ ná zé kɛ alɔ bó yí. Mǐdɛɛ tɔn ɖo mɔ̌ ǎ. To ɖěvo mɛ wɛ ná bló bɔ mǐdɛɛ nɔ yí. É vɔ, nǔ e nylá kpowun ɔ́ jɛ́n nɛ́. To ɖěvo mɛ nu wɛ ná bló bó ná wǐwá bɔ è nǎ ɖo xixo wɛ, è nǎ ɖo xixo wɛ. È nɔ dó alɔ nǔ mɛtɔn ǎ, è nɔ lɛ wǔ nú nǔ mɛtɔn ǎ, è nɔ jó nǔ mɛtɔn dó. Étɛ́ ka wɛ zɔ́n bɔ é nɔ nyí mɔ̌ gán? Nǔ e zɔ́n bɔ é nɔ nyí mɔ̌ ɔ́, vɛ̌ná ɖé wɛ ɖo mǐdɛɛ lɛ́ɛ mɛ. Mǐ nɔ yí jǒnɔ, mɔ̌ mǐ nɔ yí mǐɖésú ǎ. Bɔ énɛ́, è gbɔ yi mɔ mɛɖé dó bó nɔ kun nú mɛ ná dó nǔ, mɛ ná nǔɖé lɛ́ɛ kun. Non, mǐ se gan dín, Béninois se gan dín. Béninois sín gan sise lɔ mɔ̌. Mǐ se gan trop. Yovo wɛ ɖɔ trop. É gégé wɛ nyí mɔ̌. Mais mǐ ka jó nǔ mǐtɔn dó. Ée mǐ jó dó kpowun é vɔ, mǐ ɖó ná jó dó gbeɖé ǎ. É wɛ zɔ́n bɔ un ɖo ɖiɖɔ ɖo gǎn mǐtɔn mɛ e nyí gǎn nú mǐ ɔ́, ministre de la Culture, un ɖe kɔ́ nú we. Un ɖo kɔ́ ɖe nú we. Un ɖo kɔ́ ɖe nú we bɔ hwenu e hwɛ ná hwe towe nu élɔ́ ɔ́, a nǎ wlán ɖ'ayǐ ɖɔ émí lɛ́ se nǔɖé dandan. Bɔ han mǐtɔn ná nyí nǔɖé bɔ é ná nyí nǔ jardin d'été ɖé dandan. Bɔ è ɖo fífá ba wɛ ɔ́, è ɖo fí e è nǎ yi gbɔjɛ́ ɖe ɔ́ ba wɛ, è nǎ nɔ mɔ ɖo han mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ. Notre culture, la culture béninoise, mǐ ná sɔ́ nyi gbě ǎ. Nǔ ɖagbe kɛ́ɖɛ́ wɛ ɖo fí o. Bɔ nɔ mɔ ɖɔ yɔ étɛ́ ka ɖíe? Missérété wɛ a? Avlanku wɛ a? Ajoun wɛ a? Yě ɖo gbe ɖe bó ɖo gbadé ɖu wɛ lě, bó ɖo fɛnnyɛ́ sín nǔ énɛ́ bló bó ɖo gbe ɖe dó wɛ lě ɔ́, odyɔ́ cɔ́, odyɔ́, bɔ yě ɖo nǔ ɖɔ é nɔ víví sise. È wá ɖiɖi sín fínɛ́, bó ɖɔ Glexwé mi ka jɛ nú a ka se ɔ́ lo. È gosín fínɛ́ bó jɛ Agbǒmɛ ɔ́ ka lo, bɔ na lɛ́ɛ wá ɖo nǔ ɖɔ wɛ ɔ́ ka lo. È gosín fínɛ́ bó wá jɛ Ayizɔ́ tomɛ wɛ lo, bɔ è wá ɖo zɛ̌n élɔ́ xo wɛ ɔ́ ka lo. È gosín fínɛ́ bó wá jɛ Nord tomɛ bó wá ɖo nǔ gbó wɛ lo, bó wá ɖo nǔ bló wɛ lě ɔ́ lo. Mǐ dɔkunnɔ ɖo han mɛ dín, mǐ dɔkunnɔ ɖo culture mɛ dín. Étɛ́ ka ɖo jijɛ wɛ? Étɛ́ wɛ ka ɖo jijɛ wɛ? Nǔ e zɔ́n ɔ́ kpowun wɛ ɖɔ jí mǐ zé nǔ mǐtɔn ǎ. Sénégalais lɛ́ɛ yě nɔ zé nǔ yětɔn. Bɔ un ba lá gbɔn fí bǐ kabi mǐ ɖó hú mɔ̌ hǔn fí hǔn. Nɛ̌ gbɔn mǐdɛɛ ma si zé mɔ̌ ǎ? Nǔ e mǐ nɔ xixo ta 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 tu ta ta tu ta tu tu ta tu ta, nɛ̌ gbɔn mǐ ma ka si zé jɛ dɔ̌n ǎ? Gludu ta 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 gludu, nɛ̌ gbɔn mǐ ma si zé jɛ dɔ̌n ǎ? Mi bo ɖɔ bó. Bɔ ɖěvo lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ mǐ ná nɔ wá kpɔ́n a? Sɛn lɛ́ɛ ɖe fí kpɔ́, kaka lɛ́ɛ ɖe fí kpɔ́, kaka cɛnkúnmɛ lɛ́ɛ ɖe fí kpɔ́. Bɔ mǐ hɛn mǐ ná zé bó wá zé dó ajo bɔ ya mɔ tɛn bo nyɔ́ ɖɔ nǔ mǐtɔn Benɛ́ɛ ye se ɔ́ nyɔ́ ɖɔ Benɛ́ɛ wɛ énɛ́ tɔn. Amɔ̌ ɖěvo to ɖěvo mɛ tɔn wú wɛ mǐ nɔ ɖɔ zí ma é nyɔ́. É nyɔ́. Mǐ nɔ ɖo mɛ ɖě mɔ̌ ka nɔ jɛ fí ɖěvo mɔ nɔ mɔ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖo. É o gbeɖé gbeɖé kpɔ́n. Nǔ e ɖe wiwa mǐ lɔ sú kpákpá mǐ ɔ́ sú lɛ́ɛ wɛ ɖe sísɔ́. Mǐ ɖésú wɛ, mǐ ɖésú wɛ. È ɖɔ festival din ɔ́, mɛ e ka nyɔ́ nǔ ɔ́ bló din ɔ́, è nǎ lɛ́ nɔ ahizi ɔ́ mɛ fínɛ́ ma klán, mɛ e ma nyɔ́ bló ǎ wɛ klán zé sɛ́ dó. Bɔ é ná jɛ dɔ̌n bó jɛ awɔntín van jí jɛ nǔ ba bló jí. Bɔ mɛ e ka nyɔ́ bló è ka sɔ́ ɛ ɖó fí ɖó é tunwun é ɖó mɛɖé ǎ wú, é tunwun mɛɖé ǎ wú. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ mǐ ná jó dó, bɔ nǔ bǐ ná yi nukɔn. Mama, é ná cɛ ná mì, mǐ vivɔnu wá ná nǔwiwa azǎn tɛ́ tɔn tɔn. Étɛ́ wɛ nyí gbehwan mitɔn bɔ mi ná nyí hlan Benɛ́ ví lɛ́ɛ ná ojlɛ̌ kpataki ɖě mɛ mǐ ɖe bɔ mi ɔ́ sú mi to mi mɔ? O vǐ ce lɛ́ɛ, fí ɖokpó ɖé bɔ mǐ ná yi ǎ, vǐ ce lɛ́ɛ. Ɖó nú fí ɖé ɖe bɔ mǐ ná yi din, un si ba acɔ́ élɔ́, nú ma ba acɔ́ ǎ, vǐ ce lɛ́ɛ, mi bo ɖɔ nú mì un kún ba acɔ́ ó. Nú wezun ɖe din un sixú wa, ma sixú nɛ́. É wú ɔ́, mi ná flín mì sɛ́ dó, bɔ nǔ bǐ ná nyí linsin linsin. Un wá ɖo ɖiɖɔ nú togán ɖésú, bó ɖɔ nǔ e nyɔ́ bló gbé wɛ ja. É tunwun, é si wá bó ɖɔ mì ná hɛn nǔ gblé gbeɖé ǎ. É ná cɛ n'i. Amɔ̌, ní dlɛ́n alɔ, bónú mǐ ní sɔ́ alɔ dó alɔ tɔn mɛ. Ní dlɛ́n alɔ. Il est temps de se donner la main. Ní dlɛ́n alɔ lě, bónú mǐ mɛ lɛ́ɛ lɛ́ɛ mǐ ná wá, ná sɔ́ alɔ dó alɔ tɔn mɛ. Bɔ é ná ɖɔ yɔ, ah, Benɛ́ ɔ́, é nɔ kpácá mɛ. Nǔ e un byɔ́ nɛ́. Bɔ é ka ná bló, bɔ toví lɛ́ɛ bǐ mǐ ná xísí dó, bó ná ɖo ɖɛ xo wɛ, bó ná ɖɔ Mawu kú dó azɔ̌ towe, Mawu kú dó azɔ̌, a wa nǔ, a nɔ dó aca, aca towe ɔ́, mǐ si ɖɔ fó gbeɖé ǎ. Mɔ̌ wɛ ɖó ná nyí nú mǐ mɛ, ɖo nyǐkɔ vívɛ́ Mawu ví gbɛ́ Jezu Klísu. Mama, ma ɖɔ xó sán, ma yí han fífá han ɖé kpékpé bó ná mɔ tɛn sɔ́ ɖɔ dó mɛ ɖé ɖo mǐ kpɔ́n ɖo. Ó han ɔ́ ɖě mi ná, fífá han ɖě mi ná yí ɔ́. Nya nɛ̌ mi ka bló? Un ɖɔ wǎ yí wɛn bó yí do ye. Ba xá tɛ́ klɛ́n yi do wɛn nu, Beninu lɛ́ɛ nu mi lo wo. Ee, o xá tɛ́ klɛ́n yi do wɛn nɛ́ ɔ́. Wǎ yí wɛn yi tó, wǎ yí ɖɔ nú Beninu lɛ́ɛ. Awo vǐ ce lɛ́ɛ lá. Wǎ yí ɖɔ nú vǐ ce lɛ́ɛ bó ɖɔ fífá byɔ́ nú tó wɛ nu. Wǎ yí ɖɔ nú caméraman nɛ́ ɔ́ lá. Awo vǐ ce ɖo akpá ce lɔ. Wǎ yí ɖɔ nú toví lɛ́ɛ bó ɖɔ fífá a byɔ́ un ɖe, o xá tɛ́ klɛ́n yi do wɛn nɛ́ ɔ́. Wǎ yí wɛn yi dó. É ná cɛ ná mi gbawu gbawu mama. Ná vivɔnu wá ná nǔwiwa lɛ́ɛ mǐ ɖe, bɔ mi ná nywɛ́ ɖɔ zima nɛ́ mi ɖó hudó mǐtɔn bó ná ylɔ́ mǐ ján wɛ. Be mɛylɔ́kan ɖě ɖe gbɔn do gbɔn ná mɛylɔ́nú towe ɖě alɔ ná wɛ wí jí a sɔgán ylɔ́ mǐ gbɔn, kaví a ylɔ́ 97 56 95 43. Be nɛ́ a ylɔ́ mǐ ɖe alǒkan we énɛ́ lɛ́ɛ jí tlɔlɔ mǐ ná ɖɔ xó kpó hi kpó wɛ ná jɛ hǔngbé bó jɛ gǎngbe. Má gɔn ma ɖɔ un dó gbɛtɔ́ ɖě yí wǎn ná mǐ mɔ nɔ kpɔ́n mǐ ɖe nǔwiwa élɔ́ tó lɛ́ɛ kpataki mɛɖaxó Hunkanlin Félicien ɖě kpácɛ ná mǐ wú ɖě nyí Aziza lɛ́ɛ ɖě wɔ̌gbó Tɔláwú dě ɔ́, mǐ ɖɔ nǔ dó mɛɖaxó énɛ́ hlán ɖɔ é ní kú cɛ́ bó wá ɖɔ nǔ dó marraine nǔwiwa Aziza xó tɔn. Madame Akadiri ɖɔ yě ní kú dó awu wɛ ná ɖɛ ɖě yě ɖi xixo lɔ yě ní hɛn ɖɛ lɔ dó wǔ, bó hɛn fífá bó ylɔ́ dó Benɛ́ to jí ná fífá ní sɔ́ wá Benɛ́ to mɛ alɔkpa ɖěvo kpó ɖi ɖě mama ɖɔ ɖó ɖɔ nǔkpácá wɛ Benɛ́ to nɔ nyí. Mǐ ní fɔ́n bó ɖe nǔkpácá lɔ nyí káká dó yi dó yi. Madame Akadiri, é ná cɛ ná mi. Mi kú dó awɛ. Mǐ ɖɔ nǔ dó gbɛtɔ́ ɖě gbɛ́ wó ɖe awɛ mɛ ɖe jlɛ̌ yɔ́ mɛ lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá. Mǐ ɖɔ nǔ dó yě ɖɔ Mawu ná hɛn yě bɔ ɖɛ ɖě yě ná xo lɛ́ɛ é ná kɔn dó Benɛ́ to mǐtɔn jí káká dó yi dó yi. É ná cɛ ná mi gbawu. Mɛ jí lɛ́ɛ, é jɛ nyɔ̌nuzángbe ɖě ja mǐ ná sɔ́ kpé jijɔxo mɛ ɖe nǔwiwa mitɔn Aziza xó mɛ.